cần nun ning có rua lung dong in có mê chỉ nung mi bung sa du na ka cha na lia mo chan cha o khoi lum ti dong san kai lo si se kri dot na ko ni ra kia chang tia ati hồi đốt căn cung sa hi chian ter ding qua chian ni căn sar mi kan si se mui nak chung ni tin in kan vai hồi đốt kia chan chu lo mo na suai nak chu sirin Jesus sin na kia chang lo khi tâm câu mạnh dê bồi ba xin trên luôn đi là in kha cả trăm dù cha khi đốt nạp về thong in cá xuân viên tê chu ca ngày chiang đi chang oh hallelujah Giêsu Christ ban về trong tua. Ô cần nun na khi đốt nam thong in chiam ter mi pha ka si a sung e ka cha hi kluk đốt nam sung hi cũng bi không sim ti lâu mi kip ni châu Bantuin ang tinulay, Lebanon lang sila kung bantuin ang sanglay. Ang itu boy ba in sungatin ni bantu, boy ba biyakin sungatin kung ngayon ang hindi. Ang darating sana at ay lang mangi, azung dahil siyang leader hindi, at kung ngayon bantuan si Ama aju at kung si, hay sa si, hay laytan ka at ilaw. At aju kim natin akawi,
alay nga kang kasoy yan na kain. In sung karang karang ka, kaday na sa anher ang bang nasa, kaday mo. Apalay kan sa tswag mo ang agagawang ikan at iray at ang sabi. Nugi tadam pianum simanselo na mahinalok ika. Yang hi namang dohi as yang kau simanselo boy paji minusu kang kadawsi. Setiap kali ni kan dilaksa boy paji siswa nak teruskan. Itu kan satu sampai kami sini tarilan. Menenang naman ng children ha. Sinakot siyang apakan kanto, sisunin at hakatang siya.
Zafa natin nan male nan chut nak mun chiu tin khan ban kan dia pia pulo pa hin kha sam na kan ne pia na lai phong he mi te kha ji su mi te tha chua kan pek tan ha lai tha chu te lai ha lai kan kan du kan ha bung do nak sam ni ngai sungkai bisi umi kat una masih laini kan masih kami belum tahu dia ini akan sen nasi maka akan siap lima ajun pulcam dan pentulen kauban ani Betul ikan ni, sing lai sulam pakuakan kan badan naik, kecapai makan naik ha. Minum
nong ka ma le yen kun go ni be chi ni sa kan a chan ni kan ya ko ni